Ojara onorok nai tongo Khorang da voice ni mangpli lamsuko Khorang da voice ni mangpli o haina haitini ni koktumao Shukrobi Koktoma 24 constituency ni boram ganang ML Ranjit Debbarma bini bai thangni Facebook o Tripura hasteni Chief Minister boram ganang Dr. Manik Sahani thani kaisa koimungblai afarka kaisa bini amchai he keba bini constituency ni bisingo no kaisa engineer he keba habanok ni khoroksa engineer officer ni sakao kaisa samung hamya he keba corruption rang chamani kaini school repairing no tui 7 lakh ni sei rang kabang chakha tei samung khaiya oino samung khaika ni samani kokna tui tabuk belaikheno tungplai tongmani nugjagi tongkha o kaini school Portmobile block te Khwai district ni bisingo khobjak BC 2024-25 ni সমগ্র শিক্ষা স্কিম হায়ার সেকেন্ডারি ni samung o samung ni estimate hai kaba rangmai rok sajakha 12 lakh kami amchaini lukurok o patimungno tei khorangti samani yaklono borom ganang MLA Ranjit ni thani o koktoma sogoi botini o yaprin samani koktoma amte hekeno paithago borom ganang MLA Ranjit assistant engineer Bijoy Debnath bai kokduk ni bisingti kringnani bagai waire wai chatokmani bisingo phiaba kringai malia bobai hini saikhnarka paithago amte he patimung okmani yakolono Tripura hasteni Chief Minister Dr. Manik Saha tei Hangkoni District Education Officer ni thani siblai rohorka tabuk paithago sungmung obona achayo tongmungno omti heke Tripura haste heke ba Bharat haktoni kabangma haste rogobo tongmungno omti heke samung hamya heke ba corruption ni samung yapri rijagi tongo samung tangya oi samung tangkha samung paijakni tatal sajagi tongo hungke Tripura heke ba Bharat haktoni saboni sakao oboni majra heke ba oboni chaya saboni sakao klainai saboni sakao klaimno kabangma lukurokni kolomtini rang thong heke ba rang puisarok bai o samungno khainani bagai Bharat haktoni phasingtei o Jakmani obo Bharat ni rang puisano khokmani kalaya dongno obo Bharat ni raidano sabaimani da kalaino Bharat ni raidani bisingti karak yapri sajakno jora phaike jorano omnotei koksanai haina hai Bharat haktoni bisingti kaisa gazette notification hai ekaba Bharat haktoni habanokni bisingti katal kaisa koktoma saklai rejakha aboni yagolono Bharat haktoni kabangma juda juda haste rogono tabok Bharat ni basa hanjangnai rokni bisingo kaisa khaduma hai ekaba otor khorangti samani nukjakha kabangma juda juda thairogono tabok lahar himlaimani lahar botok himlaimani Khorang kotor chirik laimani rok nugjagi phaika amti hekono Bangladeshi illegal haika ba Bharat haktoni fatara hasteni haktoni raida chaya khayei Bharatni bisingo habai tongthaima rokno bisikuduk maromoino Bharatni lukurok Bharatni basa hanjangnai rok Khorang tise tongmani phiaba tabuk thungrung hapar haika ba kabangma tongko songtongai lukurok salainani chengkha wansok lainani chengkha Khorang ti salainani chengkha asuk chirigi phaimani bisikudukma bebak kolom tei rok nokbarongi thangka amti hekono bebakno tei kojogi thangka Assam hasteni bisingo kaisa kotor Khorang ti samani mangplini bisingtui nugjagi phaika thangnai bisi 2024 December ni paithak sal haika ba 31 sal mari jorano je phatar haktorni raida chaya habai tongphainai ro Bharat haktoro borok jotono India haika ba Bharatni borok hnoi yachakui najaknai ni samabai tabuk Bharatni bwsarok komori thangnai hnoi khorangti salai Tripura haste rogo bahaino omhaikeno bisi kuduk maromoino sal kuduk maromoino khorangti salai tongmani nugjagi phaika haina hai borom ganang singkrak David Murasing tini bai talni srkango Tripura hasteni bubagra Khorang korni chimi Tripura sarokno kabangma jungjal kebeng mungrokni yok samarnai hnoi bubagra hangkorni chimi yakung bai Delhi haste phasingo lamremani tini paithago thangi sogoika aroni mangpirok bahaino nukjakha tei Delhi bo tongnai kabangma Tripura sarok hamjakma tai khakufur bai borokno lamsokka amti hekeno minister MLA rokno bo khoroksa khorokni thangmani nukjakha tei amti hekeno kabangma tabuk Tripura hasteni bahaino thangi tongphio hni khanawi mangkha koktoma rokni bisingtui koktoma omti hini busai mangkha Tripura hasteni chimi Delhi haktor phasingo lamrimani kabangma haste rogono kese kerang hai keba kotor kotor jingrang rok phaika tai lumpla sapla rok onglaikha machaya manungya tongkese thunani tongthaimaya rang puisa koroi amti heke beng muroni yakolobo jaga jagao hai keba sikri jakmani hai keba butano naijakmani omti rok bahaino bo kisa kisa saikhnarika fia opate mungrokni koktoma rokno norokno bwskangni sal rogo boni bwskango koksungai norokni bwskango mangpini bisingtui thunuknani bagai chatioknai lukurokni bisingo tabuk omti hini sai tongma rok bahaino awaimung ongi tongkha David Murasing ni o sobano ongkha katal jorani choba obono ongkha Tripura sorokno phiyoknai obo ongkha Tripura sorokni katal sinimungni singkrak obo ongkha bini bodol singkrak rok bai bini chobani kaisa laibuma Bharat haktoro omti heke tabuk salkudukma haikeba bisikudukmani yagulo katal nukjak phimani obo hai sinimung omo hai choba obono puila Tripura sorokni khawa haikeba Tripura sorokni laibuma o swijagi tongnai kusung kusung romui muito tongrukjaknai omti hai kaisa choba khaijakha hnai lukurok tabuk salai tongmani bahaino khnai mangkha borom ganang
David Murasing lukurok no kok kacharkha phainai salni 9 September 2025 ni salmario Delhi ni jontor montor hangkoro kaisa kotor tiprasarokni tiprasa ekot haika ba kabangma mantai soktairokni khorang tisajaknai TTADC hapangni bisingo direct funding tei kabangma land rights rokno tui tisajaknai kabangma tiprasarokni sakao choprop jakma rokno saknangya jainangya khaijakmani rokno tei tiprasarokni kabangma jongjal rokni khorang no tisajaknai ni samani koktama naitongdi choekare amte hekano tabuk charani bagui asukno khulumka Khorang the voice special ang media room hame mario tininarok oslo khayi tilpon jibin dele jara khaya ta especially tini bas kamo so pasyasini last destiny ke Delhi pedal yatra ye takuk tini David Murasing netrite tilpon jimin dele jara himi phanin je bos kopot namani so finally Delhi wo khai so pasyatabu tai bisin anglaka tini last final destination jontor montoro 9 tariko biniben tiklar khajak mo chole tini tiprasar phi choba tiprasar ni movement mo chhathang kang gai tirpara jo kemni saus grikhu je himi phaini didilu sopane ni motor chole David omono khai kunoka mo sudu bini bagi bo khaya jeng saimano David omo bin bagi khaya sara tiprasa to doloko tiprasar ni je deprive khayo tomani 70-72 বছর যে deprive tomani government of India no jing obno sana phayo যে government of India যে tiprara jini tipra sarok no jebabe deprive khai dom jakha obno jing voice obno awas mati sanai omoni bagai je tini David o state no nawoi jing dinoro phai sok lekha tini tai am level hame mario David Murasing te bi team jara tipone jini continuously o dili jara phai himi sok gomu de jeng jeng ra kopya Delhi of high shop even opportunity achievement yesi opportunity goal we yesi ini goal ka permanent solution for the depression nation David Murasing hai asai nai thinai neta phainai thangnai ye bati prasad ba kathan gono nai si so ya sal zarati yom na bani chat jok ma thanai aroman sangsar ni niyam kaisa raida tong scientific raida ma the theory of survival is the struggle for existence kinango kathan ka choba khainai ma thangnai kathan tongklai na bagai choba kechani asak zaratoi plus choba kaplai asak zaratoi choba khaima thanai te kino tini alternative solution jere chini solution na ka abono ekmatro pai choba khinna David Murasing James hangnai pinai kinti prasa omoriano nai jati dokha omoriano nai o jati dokha ni alternative solution permanent solution ni bagai Delhi jara je padal yatra khaimani omo just beginning से क्या बा योग ऐसा जरूरत चौबा में खेने चीनी गोल दिल्ली में हिमी फाइट दौर नरना लिया चीनी गोल लगा के चीनी परमानेंट सॉल्यूशन नो चीनी तिप्रासा संग होइतो बक्सा साइमिया ना पारावो तुइमा नुंगिया बरमुरा हाचुको तुइमा नुंगिया हाथाय कतारो तुइमा नुंगिया लंक्राय तुइमा नुंगिया बरक सना मिनारेल वाटर तुइखान दो किमुखान दिन हाजिरा करे मिया कांद्री फालिनाय लामा किनार 200-300 টাকা দিনো ইনকাম করে সংকাম তিব্রাসর কিছেন যে সুনাই রক অনেক বড় ইয়া ঠিক হইছে এক হইছে কিছু গুনাই নি নাম দাম বসে গুনা বড় গানো অকত নকে মাইসারি রহর মনে আ 200 টাকা হাজিরা করে জায়গা 500,000 সবাই রি রহর মনে হামজাগা বনে ডোনেশন বরনে উইশ তে বনে সুরি মানে আমো পাইছে নি আঙ্গর সবাই students youths এই যারা বেরোজগার তো নাই দিল্লি বেঙ্গালোর শিলং গুয়াহাটি নিজে না খাও রোজগার মা এখানে ফাতারক থাকি রোজগার নেবাগিনে সেলেংখা তো না তো নাই বিভিন্ন প্রফেশনাল বড় লামাও কাবি ট্রাক ড্রাইভার হতেন ট্যাক্সি ড্রাইভার হতেন বইনে হোটেল সামখানে হতেন কেব চুবাকা কেব লামাও কাবাগি কাবি রক কেব চারি রক বড় নে আছে যে ইয়ংনানে মুসলমানি তে বড় আমসে যে ব্লেসিং te bona amsek je hamjakma te yongna ne musungma saitongma bona dukho birman ni kosto amoni samo o je ya thekini amino ki chesi